Brothers and sisters, good morning or good evening. It's a joy to come into your home with a new video today. Frère Maximio, bonjour ou bonsoir. C'est un plaisir pour montrer la caillou avec une nouvelle vidéo aujourd'hui. Brothers and sisters, good morning. It's a joy to come into your home with a new video today. Frère Maximio, bonjour ou bonsoir. C'est un plaisir pour montrer la caillou avec une nouvelle vidéo jeudi. I hope you have heard this song already. Moi espéré nous t'en chants ça déjà. I hope you have heard this song already. Moi Ou gen nou gen chans tande, gason Ti ou men le sel san konfesyon Chéri an mwen poche pi pre Ma vidi yon verite Yes, what I'm going to do for you, brothers and sisters, Sam pral fait pour nous, frère Maximio. I'm going to translate the English part of this song for you. Moi pral traduire partie anglais qui nan chan sa pour nous. I'm going to translate the English part of this song for you. Moi pral traduire partie anglais qui nan chan sa pour nous. I'm going to translate the English part of this song for you. Young rich. You're like the alarm clock that gets me up in the morning. You're my umbrella whenever the rain's pouring. You gave me wings to fly and now I'm soaring. Through any forecast, sunny days or storms, ma'am. You turn me on, ma'am. Inspired my songs, man. Found me as a boy, now you making love to a grown man. You make my heart sing like the Temptations. Making love to you is my motivation. The reason why I write, the reason why I rap. Swear to protect you like US troops up in Iraq. See, you my oil and I'm trying to keep my engines running. You give me hope like Christians hoping Jesus coming. See, I be losing sleep when you don't be calling me and I be going crazy. I'm tripping cause your love keep me sad. Okay, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. S'il vous plaît, pas oublier abonner ensemble avec channel YouTube moi. And if you want me to translate the Creole part into English for you, please let me know in the comment section. Si vous voulez moi traduire partie créole là en anglais pour vous, s'il vous plaît, faites-moi connaître dans la section commentaire. Young rich. You're like the alarm clock that gets me up in the morning. You are like the alarm clock that gets me up in the morning. Ou c'est tant kou yon réveil qui réveille le matin. You are like the alarm clock that gets me up in the morning. Ou c'est tant kou yon réveil qui réveille le matin. You're my umbrella whenever the rain's pouring. You are my umbrella whenever the rain's pouring. Ou c'est parapluie chaque temps la pluie a tombé. Ou c'est parapluie chaque temps ou bien chaque fois la pluie a tombé. You are my umbrella whenever the rain's pouring. You gave me wings to fly and now I'm soaring. You gave me wings to fly, now I'm soaring. You gave me wings to fly, now I'm soaring. Ou te bam zel pou m voler, kounya map voler. You gave me wings to fly, now I'm soaring. Ou te bam zel pou m voler, kounya map voler. Through any forecast, sunny days or storms, ma'am. You turn me on, ma'am. Inspired my song. Through any forecast, sunny days and storms. Through any forecast, sunny days and storms. You turn me on, inspire my song. Through any forecast, sunny days and storms. You turn me on, inspire my song. À travers n'importe prévision, nan bon temps, kou nan mauvais temps, ou excité m inspiré chanson mieux. À travers n'importe prévision, nan bon temps comme mauvais temps, ou excité m inspiré chanson mieux. You see, through any forecast qui signifie prévision météorologique, forecast, through any forecast, à travers n'importe prévision,
Sunny days and storms, c'est une expression qui signifie dans bon temps comme mauvais temps, ou bien jour soleil quand jour la pluie, ou bien jour tempête. Mais expression hein, qui c'est sunny days and storms qui signifie dans bon coup, dans mauvais temps. You turn me on. Par exemple, le dit turn on, il y a plusieurs significations. Mais côté turn on placé là, il signifie exciter. Par exemple, si je dis ou exciter, on est capable de dire you turn me on. Beauté ou exciter, your beauty is turn me on. Okay? You turn me on, inspire my song. Ou exciter, inspirer chanson mieux. Et puis si nous regardons encore après le fin de through and forecast sunny days and storms, ma'am, you tell me on, ma'am, inspire my song, ma'am. Oui, les venir ensemble avec ma'am. Ma'am là, qui signifie madame. Ça c'est prononcé comme ma'am. Ma'am. Artiste la météo, c'est juste pour le capable de jouer bas dans chanter. Hein? Et moun qui connaît musique très bien, yo connaît ça qui veut dire bah you turn me on, ma'am, inspire my song, ma'am. You tell me on, ma'am, inspire my song. Man, found me as a boy, now you making love to a grown man. Call me as a boy now, you are making love to a grown man. Call me as a boy now, you are making love to a grown man. Li di, kontem comme garçon kounya, wap fè l'amour avec yon moun ki gen maturité. Call me as a boy now, you are making love to a grown man. Kontem comme garçon kounya, wap fè l'amour avec yon moun ki gen maturité. Grown man qui signifie homme adulte, homme mature. Et c'est ça qui fait que là-bas, moun qui gen maturité. Call me as the boy now, you are making love to a grown man. You make my heart sing like the Temptations. Making love to you is my motivation. You make my heart sing like the temptations. Making love to you is my motivations. You see? You make my heart qui signifie qu'aime. You make my heart sing like the temptations. Making love to you is my motivation. You make my heart sing like the temptations. Making love to you is my motivation. Ok? Li di, making love to you, excuse me, you make my heart sing. Ou fem péché nan ke. Ok? Ma pote yon précision pour nous avec sing ça. Son que m'tende artiste la répéter, li répéter sing qui signifie péché. Mais lyrics là monté ensemble avec yon G la donne. L'el monté avec G la donne là, li vin signifie chanter, mais ça artiste la veut dire c'est sing qui signifie péché. You make my heart sing. Ou fem péché nan ke. Ou bien ou fait kem péché. Ou fait péché nan ke, mais c'est pas ou fait chanter nan ke artiste là dit. L'autant de son, hein, you make my heart sing, li dit ou fait péché nan ke. You make my heart sing like the temptations. Ou fait péché nan ke tan kou yon bonne tentation. Making love to you is my motivation. Making love to you is my motivation. Fè l'amour avec ou, c'est motivation. You make my heart sing like the temptations. Ou fè m'pêcher nan ket tan kou yon bonne tentation. Making love to you is my motivation. Fè l'amour avec ou, c'est motivation. The reason why I write, the reason why I rap, swear to protect you like US troops up in Iraq. So, reason why I write. The reason why I rap. Swear to protect you like US troops up in Iraq. So the reason why I write, the reason why I rap, swear to protect you like the US troops up in Iraq. Donc, c'est raison qui fait écrit. C'est raison qui fait rap. Moi, c'est menti pour me protéger
Tan kou group armé US yo en Irak. So, reason why I write, donc raison qui fait m'écrire, the reason why I rap, raison qui fait rap, swear to protect you, moi c'est menté pour me protéger ou, swear to protect you, c'est par exemple m'a fait une autre phrase ensemble avec swear to protect you, moi capable si m'a fait un exemple seulement, m'a ba un exemple ensemble avec swear qui signifie sermenté. Si m'a dit moi sermenté pour me pas jamais laguer ou. I swear to never leave you. I swear to never leave you. Moi c'est maté pour ne pas jamais laguer ou bien pour ne pas jamais abandonner. OK? Il dit I swear to protect you. C'est maté pour me protéger like US troops. Troops qui signifie groupe armé. Yeah? Groupe armé, force armée. Il dit moi c'est maté pour me protéger tant que force armée américaine si m'a traduit US là qui c'est américain, force armée américain en Irak ou bien force armée US yo en Irak, force armée américaine yo en Irak ou bien force armée US yo en Irak. The reason why I write, the reason why I rap, swear to protect you like US troops in Iraq. C'est raison qui fait m'écrire, c'est raison qui fait rap. C'est menté pour me protéger autant que groupe armé américain yo en Irak. Rack. See, you my oil, and I'm trying to keep my engines running. You give me hope, like Christians hoping Jesus come. Okay. See, you are my oil when I'm trying to keep my engines running. See, you are my oil when I'm trying to keep my engines running. Gade ou tankou l'huile le map essayé kembe mo tem yo en mash. See, you are my oil when I'm trying to keep my engines running. Gade ou tankou l'huile mwen le map essayé kembe mo tem yo en mash. You see you are my oil. Dit my oil, c'est parce qu'il me fait une liaison entre my là avec oil. Oil qui signifie l'huile. See you are my oil when I'm trying to keep my engines running. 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 Verbe là qui c'est run, qui c'est courir. L'elle dit see you are my oil when I'm trying to keep my engines running. Elle dit gardez autant que l'huile moins les map essayer kembe mo tem yo en marche. Et puis il dit you give me hope like Christians hoping Jesus coming. You give me hope like Christians hoping Jesus coming. Ou bam espoir tant que chrétien yo qui espérait Jésus ap vini. You give me hope like Christians hoping Jesus coming. Ou ban espoir tant que chrétien yo qui espérait Jésus ap vini. Okay? See you are my oil when I'm trying to keep my engines running. You give me hope like Christian hoping Jesus coming. Ouais? Gade autant que l'huile moins les map essayer kembe motem yo en marche. Ou bam espoir tant que chrétien yo qui espérait Jésus. Man, see, I be losing sleep when you don't be calling me, and I be going crazy. I'm tripping cause your love keep me saying. Okay? See, I'll be losing sleep when you don't be calling me, and I'll be going crazy. I'm tripping cause your love keep me sane. Let me repeat that for you. See, I'll be losing sleep when you don't be calling me, and I'll be going crazy. I'm tripping cause your love keep me sane. Qu'est-ce que ça dit là? See, I'll be going, I'll be losing sleep when don't be calling me. Li di, gade, ma pedi dormi, le ou pari lim. E ma fou, mwen trompe paske l'amour kembem normal. See, I'll be losing sleep when you don't be call me. Gade, ma pedi dormi, le ou pari lim. And I'll be going crazy. Et ma fou, ou bien, mwen pral fou. I'm tripping cause your love keep me sane. Mwen trompe parce que l'amour kembem normal. Sain qui signifie saint d'esprit, ça veut dire tête frette, cœur posé,
en bon créole. Tête fouette qui est posée, your love keep me sane. L'amour kimbim tête frette, kimbim normal. You see? See, I'll be losing sleep when you don't be calling me, and I'll be going crazy. I'm tripping cause your love keep cause your love keep me sane. Young Rich. You're like the alarm clock that gets me up in the morning. You're my umbrella whenever the rain's pouring. You gave me wings to fly and now I'm soaring through any forecast, sunny days or storms, ma'am. You turn me on, ma'am. Inspired my songs, man. Found me as a boy, now you making love to a grown man. You make my heart sing like the Temptations. Making love to you is my motivation. The reason why I write, the reason why I rap. Swear to protect you like US troops up in Iraq. See, you my oil and I'm trying to keep my engines running. You give me hope like Christians hoping Jesus coming. See, I be losing sleep when you don't be calling me, and I be going crazy. I'm tripping cause your love keep me sane. Okay, my brothers and sisters. Okay, from avec Samuel. Thank you so much for taking time to watch this video. Merci un peu parce que vous prenez temps pour regarder vidéo ça. I hope to see you in the next video. Moi espérer rencontrer vous dans un prochain vidéo. Thank you so much. Please don't forget to subscribe to my channel. Merci un peu, pas oublier abonner avec channel là.